Uthenga wapadera kuchokera ku Crazy Buses. Nayi mitengo yatsopano kuyambira pa 18 October 2021 ili motere: pakati pa Lilongwe ndi Blantyre, 15,000 kwacha mwana, 12,000 kwacha return ticket, 27,000 kwacha ndipo mwana, 22,000 kwacha. Pakati pa Mzuzu ndi Blantyre, 25,000 kwacha mwana, 20,000 kwacha ndipo return ticket, 45,000 kwacha ndipo mwana, 35,000 kwacha. Pakati pa Lilongwe ndi Mzuzu, 15,000 kwacha mwana, 12,000 kwacha return ticket, 27,000 kwacha ndipo mwana, 22,000 kwacha. Mukagula matiketi asanu pa miyezi 3, tiketi ya namba 6 idzakhala yaulere. Mutha kugula tiketi ya basi pa Mpamba, Ecobank, FDH Bank, Mo 626, Airtel Money komanso NBS Bank. Tangoimbani foni kapena WhatsApp pa 0886 780 355 komanso mukhoza kutumiza katundu wanu pa Crazy Courier. Crazy Buses, miles of smiles to your destination. Katikati yangu kuti dzive ngano. Aa, kalata tinachoka kumudzi ku Malawi. Obwande, mukuti chani? Achimwene, koma madzuka bwa? Ifetu kuno tonse tadzuka bwino. Chisanu chokha ndi chimene chatisautsa kuopsa. Chaka chino zikuoneka kuti chisanu chikhuthuka, achimwene, moti ndinamuwuza na magetsi wangayo kuti ofunika tikukonzekera mokwanira. Mphepo ili ulendo uno sikhala yamasewerayi. Leronso ndikuyamika kumwamba chifukwa chondipatsa mwayi woti ndikulembeni kalata inuyo, achimwene anga okondeka. Ndikuyamikanso kwambiri a Kwezy Buses kamba kotigulira sitampa tsiku la lero kuti nditumize kalatayi kwa inuyo, achimwene. Basi zodalirika kwathu konse kuno, mukudziwanso inuyo kuti ndi Kwezy Buses basi. Maulendo pakati pa Blantyre, Lilongwe ndi Mzuzu anaphweka kwambiri chifukwa cha basi zotsogola za Kwezy. Zimayenda bwino komanso zimasunga nthawi. Munthu nebe mukundidziwa inuyo, ndimakhala ndi nyongo zodabwitsa zomangolemba kalata. Ndikhoza mangokulemberani kalata tsiku lililonse, koma lero ngakhale ndikulemba kalatayi, nyonga zangabe ndi zofowoka, chimwene. Moyo kulimba kuno, ndipo sitikumadziwanso kuti kodi ndiye mmene zinthu zililimu, mawa libalanji. Mwina nkutheka mukhoza monga mwa nthawi zonse kumanena kuti obwande ulesi inu. Ayi ndithu, kukankha ndiyetu kukankha, chimwene, koma zafika povuta zinthu zake, amwene. Chiyembekezo chikusoweka pang'ono ndi pang'ono. Awo otipatsa chiyembekezo akuonekanso kuti nawonso sakudziwa kuti zinthu zake ndiye kuti nkukhala bwanji, chimwene. Chimene chili chimene chikumakhala chinthu chondiopsa kwambiri. Mukudziwa inu, nthawi ijayo tili ana, pena zinthu zina zake sitimatha kumazimvetsa kuti zimayenda bwanji. Nthawi imene ija bambo athu amati akamachoka ulendo wa kunsuma, monga ana timawavutitsa kuti adadi, mukamabwera mukatigulireko switi. Ngati mukumbukira bwinobwino, paja switi wakeyo amachita kuwiritsa shuga weniyeniyu, akasungunuka ndiye amatenga kamtengo ndikuponya pakati, basi amakhala kuti switi wakwana. Ndiye paja timawavutitsa nthawi zambiri kuti tikufuna ujeni komanso ujeni. Ngakhale zinali zinthu zowavuta, komabe monga kholo amayesetsa kuti atipatse chilimbikitso kuti aa, obwande, mwati mufuna chani? Aa, okay, tiona kuti zikhala bwanji. Nthawi ina yake amakhala kuti m'matumba angotsandika ndalama kuti akagulira njolinjo basi, komabe amayesetsa kuti apeze mawu abwino otiuza ndi cholinga choti tidzimvabe kukoma kuti bambo wathu ndi khumutcha, akuti switi satigulira lero koma adzatigulira mawa. Ngakhale mwina mwake nthawi zambiri anali mdala wa maluzi, komabe mmene zinthu zake ankachitira amazionetsera ngati si mdala wa maluzi. Mmenemu ndi mmene tinawadziwira achimwene. Nthawi zonse timakhala ndi chiyembekezo zoti zinthu zinali zolimba sitinkadziwa. Ndipotu ndi pano pamene tayamba tsopano kumazindikira kuti inu, kodi kani mdala uja ankadutsa mu zoterezi eti? Kani zina zimene ankayankha zija ankangoyankhira umodzi omwewu koma amadutsa mwizi eti? Titakula ndi pamene tinayamba kuzindikira kuti moyowu sophweka ndi wovuta kwambiri. Komabe monga mutu wa banja umayenera ndithu kupereka chiyembekezo kwako banja lako kuti musadandaule, ndikuonaona kuti zikhala bwanji ndipo zonse ziyenda bwino basi. Masiku ndikumapita. Ndikudziwa kuti momwe ndakamba nkhani imeneyi ya madala mukudzifunsa mafunso kuti ndiye imeneyinso yambira pati. Kodi nanga ubwa ndiye walero akufuna kunena chiyani kwenikweni? Zinthu zafika povuta kwathu kuno. Tsiku ndi tsiku chuma chathu chikunka chizondoka chimwene, moyo nkumalimba. Zinalibe zinthu zimene timaziyembekezera kuti zikhoza kuchitika ndithu. Dziko lonse zinthu zasokonekera, koma mwina chimene timakhala tikuyembekezera ndi choti mkatikati mosokonekera zinthumo pakhala chiyembekezo ngati mmene mwina zinthu zakhala zikukhalira m'mbuyomo. Pepani, monga mukudziwa kuti zinthu zativuta, komabe pali izi ndi izi zimene tikupanga kuti zinthu zibwerere mchimake, ndiye musati mudere nkhawa bwantasayi, zisintha zinthuzi. Komabe tiyamba tafutika kaye pang'ono. Ayi ndithu, opandanso wina aliyense tikonzekeretsa chimwene, kumangomva zinthu zachitika. Lero lino alembi akuunduna amene amayenera kukhala ndi mapulani monga wamkulu wa unduna, iwo amene anakamwa mabuku waphunzitsidwa kuti chuma chikafika potsimphina chonchi kuti chikonzekenso ndiye mukuyenera kupanga chakuti komanso chakuti. Lero lino kufunsidwa kuti kodi ndi mmene zachuma zikusokonekereramo, ndiye mukuganiza kuti zikhoza mwina kukonzeka liti? Akuti sindikudziwa, ndipo chiyembekezo palibenso. Kumva chonchi achimwene, ine kapu ya tea ili m'manja kugwa pansi kuti phwa, nati phee. Kenaka ndikudzigogoda pachifuwa kwina kosakhulupirira chimwene kuti koma zoona, kutanthauza kuti mavuto azachuma onse tikudutsa mowa palibepo pulani ina iliyonse yakuti tikutulukamo bwanji? Mukutanthauza kuti mwangozindikira kuti zachuma zamba kuthina, izi simunazione nkuzoona komwe padzana? Ndiye pachifukwa ichi sitinakonzekere. Ife tinangoona kukhala osaphunzira chimwene, koma nthawi zina zake mutu mwathumu tinzeru timene timayendamo tikadakhala ophunzira chimwene, ayi ndithu bwezi zinthu zili bwino kwa basi. Timadzifunsa kuti kodi akuluakulu anthu m'ofesi mwakutanimo kodi? Pena ukamawaona atavala thayo yawo, mandala ali m'maso, umadziona ngati zimene zikuchitika pamenepo ndi zenizeni ndithu. Ali thathathatha thathatha pa kompyuta nkumaona kuti komatu anthu akugwira ntchito awa. Koma ikafika nthawi ya ziganizo mpamene umadzazindikira kuti anthufe basi tili tokha, palibepo chilipo, zinthu zasokonekera, zavuta, koma palibe chilichonse chimene chikuchitika. Anthu oyenera kukonza zinthuwo, akatakwe amene tidawadalira kuti tikonzereni chumawo, akapita ku ntchito akumankhalira kuonera nyimbo za awiro longomba mu makina a kompyutawo. Kuyitanidwa kuti koma ndi mmene zinthu mukuzioneramo zikhoza kukhala zitakonzeka liti? Ayi kaya, sindikudziwa, musayembekezerenso kuti zinthu zikonzeka basi, zativuta basi. Komano kwathu kuno kuli anthu ambiri amene anapanga izi zachumazi, anakamwa inki zochuluka, waphunzira zachumazi. Kuti ndiye kuti m'malo mumayankha kuti kaya sinkudziwa, sizingatheke kusonkhanitsa onse akatakwe limodzi, kukhala nawo pasi nkuwawuza kuti akuluakulu, monga mukuonera zinthu zasokonekera apapa, bwatoli tonse likhoza kumirira limodzi, tiyeni kwa masiku angapo tiyese kupeza njira zoti zikhoza kupulumutsa kadziko kathuka. Pena ndimaona kuti amachuluka amakhala matama achimwene. Tikafunsira kwa akuti aja ndiye kuti zinthu zikhoza kuoneka ngati ndife ombwambwana, tiyeni tidzingoonerabe nyimbo za awiro awiro, oh, chuma chuma, zinthu nkumapitirirabe kusokonekera. Kudzayitanidwa, tatiuzani ndiyeno mwakonza zotani kuti tituluke mu mavutowa? Kaya sinkudziwa. Chibwana kwa basi. Bolanso mwina ubwantasafe kuchikumbeni kuno, tikadafunsidwa tikadayamba kaye tadumphadumpha kupereka tinzeru tathu toperewera ta muchikumbeni, komabe tanzeru. Mwina tikadawawuza mabwana kuti mabwana, mukudziwa awa amene akumaoda chilichonse kuchokera kunjawa, Bwanji zinthu zinazi ayambe kaye aleka kuoda zinthu ngati zipatso zochokera kunja, timitengo totokosera m'mano ndi tina timene tikhozabe kukhala moyo wopanda zimenezo? Bwanji tiyambe kaye tasiya timaphapha ta gamoto timene timakatenga kunjako kubwera nato kwathu kuno? Bwanji tsopano tiyambe tachepetsa, tipulumutse chuma chathu? Ayi ndithu, akunduna za chuma alibe pulani ndipo sakudziwa kuti zikhoza kulongosoka liti. Zoopsatu kwa basi. Madala ngakhale alibe pulani amatipatsa chilimbikitso kalekale kuti aphwanga pakadali pano switi satheka, komabe ndigula, musadandaule. Ndiye amakonza pulani, switi amadzatheka. Ife tikuchedwa ndi awiro oh. Ata ine wanu kuno kumudzi ku Malawi, abwande amavuta kunyasalande sungamvetse.